A·gilsakko atchion pilakan name janggi tangpana gita sikachim. Indiba mitamrang rasong grianichi be·enni gita chu·sokgijani gnang ong·e atchina nanga ong·aka. Iara uamangni janggi tanganiko neng·nikbatata. A·gilsako chol ong·pajae ma·gri pagri ong·e bilame cha·na nangoba uamangna ka·sachakgiparang dongkuenga. Gisik bilgriana jajak namjana, angko chonnike rona sikama? Darang skao ong·jaba anggen bimangba, chanchie ka·sachakbo na·a angna. Baditan saknachim angni gisiko, mande ong·e ang an·tangna. Ong·genchimode na·a anggitan, mai ong·genchim na·aba? U·igenchim na·aba anggitan uko. Mande an·tangni okko gapatna gita mikgil paleba, sakgipinni inako solako chakeba, salgimik duk mikchi baksa re·atna nangenga. Uamangni janggi tangania andalbegipa dring gita cha·cha·oa. Uamangoni mitamde nirokgipa dongjani a·sel sabisirangko man·e dongenga. Konchi, ian rokomsa namgijagipa biati ong·a. Ia sabisiko ong·atgipa jo·ongrang mandeni be·enni bakrangko ka·sine ka·sine cha·e nosto ka·a aro jak ja·rangko chongkanta ong·ata. Iani a·sel pilakkon dakna sikoba uamang jakgitel ong·e jaktang aro ja·atangrangko jakkalna gita man·ja. Angni biming Binat Sangma. Saani gimin sokba. Anga i·bajaming saoba, angni jiktrang watjaming, ba angni jiktrang sitokjok, anga ino sokbajok, aro Ruskol Jamadal gimikan sorkari manderang songo noko donga ong·e ine sagipa jonggipa konchi sagipade wakal sepde a·king bria donga, ichai angni dongna nanggen ine. Sie jotjot ine tero Jakdolna. Ruskolrang. Saa dongjaming, a·bachengode. Bilsi 50, 60-na saa dongjaming. Anga ma. Da·o, icha 23 ong·bajok, ino bilsi 18 ong·ongjok. Ino i·baniko. 20 ong·na bilsi gnianjok. Somai somai i·bonga. Basakgipa mirong ra·bonga moba alamala danga kol korachi dona ong·a. Bi·sarang somai somai i·bonga, dipantirang. Am watonga, du·gring watonga, chekki watonga, koksi watonga, gimikko dake cha·e donga. Noktangna simbrejajok. Noktangna simbrenaba jikdrang dongjajok, talisijok, bi·sarang dimichikrangde dongaming. Simbreba anga i·na sokde danga dongja, gari bara 60-ko gai ang man·ja. Iano ong·a, ia songrangni ong·a. Aro gipin rangchina, nalharangja, rangchina dai ong·a. Ia du·grik watangba, ua sampalgirangni ra·e ong·a. Aro chekki watangba ia songrangniba ong·a. Na·tikde cha·na, na·tok rim·e cha·na mani koksi watatnoa. Am watnoa, amkoba ritchaprak ong·a, sitalrang. Biatini jongrangchi nosto ka·ako man·gimin jak ba ja·arangko ritimatna man·piljahani gimin iara ong·aha ine nikna gita man·gen. Kosto ong·e janggi tangan baksana an·tangtangni okko gapatna gita krenge, je an·tangni changako dake cha·paoba, uamang basakobade migri dongna nanga ong·baka. Uamangni indakgipa obostako nike Reverend Father Battista Busolin aro Saint Xavier's dolni sisterrang uamangna merong sam lekka poraiani aro dingtang dingtang kamrangko da·alona kingking ka·sachim dake on·enga. Chinga dingtangmancha ia sa·aniko namatna gita chinga bisairangkosa jokata. Na·simang beberaoba, beberajaoba, anga jedake sak 200, kongchi sagiparangni dedrangko da·o self supporting ong·jok, education ong·jok. Adita BA ba matchota, MA ba matchota, iako chinga education, skulni gimin, aro bang·a high skulchi watatani gimin ba, college-oba watatani gimin, self supporting da·o bang·a dongaha. Aro automatically ia kongchi sa·ani sagiparang komiroroaha. Minggipin volunteer, ia Saint Xavier sisterrang bilongen name dake kam ka·enga unon. Skango sianggiparangbao Sister Angela, aro Sister Oliva, aro bang·a, aro da·o Sister Guadalupe saksa donga. Bia re·angenga uamangko namatna, sanatna, aro angaba dachakenga. Chinga da·ororo somoi merong breenga uamangna, chu·ongjani gimin. Dal breenga, tong ra·enga, mesurangko ra·enga, samrangko ra·enga. Aro ian chinga iako dakenga maina chinga uia maini a·sel mo chinga Isolni kamko dakna gitasa. Isol aganenga jeko angni jongada noabirana daka, angna daka gitasa. Je kongchirang da·o donga, uabeben saoba uamangni kongchi sa·ako dontongaha. Indiba dontonga, indiba saoba da·o jaksirang dongjaoba, ja dongjaode maidake uamang self support ong·na man·a? Maichi kam ka·gen? Sorkarini parakatgimin gita da·o kongchi sabisi dongjahaoba, uamang janggi tangani cholrang dongpajae, sakgipinrangni ka·sachakanio janggi tangna nanga ong·aka. Da·ode kongchi sagipan dongja ine agana man·a, angni chono re·baode, na·song da·o gita ibanan mitchigenchim. Indake berarangon, pakmarangon, an·chirara, minsurara dakachim. Indiba da·o mancha manchade uandakgiparangde dongjaha. Da·o an·ching gita indake namgipa mandean outni jikka sia ra·e re·baa donga, bang·an donga. Indiba mamungde ong·ja. Uan namgiparang gita apsan kam ka·e cha·enga. Sagiparangni saoba dakchakgrikenga. Angade bilame cha·akode namede nikja. Maina da·o an·ching Garo Hills-ode bang·an dakgipakora dake cha·ja, indiba kam ka·e cha·na arate aro mamungko cholko man·jae daktele sa mitamde bilame cha·a. Aro family donggijagiparangde, chol nikgijagiparangde, nakirangba janggi tanga. Lekka pora pilaknan ingipa aganani gnang. Uandake mikgri, nagok ba kora ba gisikni gita chu·soke atchi pagijagiparangnaba lekka porako on·aniko Tura Danakgrio donggipa Montfort Centre for Education skie on·enga. Ia dingtangmanchagipa poraichakani a·damko Montfort dolni brotherrang nirokenga. Ia chasongo mandeni dakna man·gijani dongja inoba gualani dongja. Pilak neng·nikaninan da·ode cholrang dongaha. Uandake ia centero nachil knagijagipa aro ku·ma bi·sarangna dingtangmancha hearing aid ba knatani ostroko ganatesa skia. Listen. Do you keep animals at home? Hearing aid-ko on·a skang uamangni nachilrangko name dake knaa knagijani kri porikka ra·e nichengesa on·a. Basakbade angaba mande ong·e, dakmana mande sal gita. Indiba pilakan angko man·ja ra·chakna, chu·ongpajai ang be·en bimangko. On·pana bini sinjetaniko ang gisik peng·riana. Ka·sachakpabo ang jajak namjana, sinilate nangjakrangko. A·gilsak inditan nitobegipa ong·a. Indiba ia nitoania mikron nikpagijagipa mandenade indin ong·ramaia. Uamang sea jotako nikjaoba jaksirangchi rim·ame poraianiko skie ra·skaenga. Mikgrirangna poraina gita bikotgipa ku·olko Braille ine uko bikotchenggipa Louis Braille-ni bimingchi inmingaha. Ian mikgrigiparangna bilongen jakkaltobegipa ku·ol ong·aha. Aro uko ja·rikna gitaba altubea ine uamang agana. Mikgri ong·oba saobarangde alamilade nikpaenggen ine uamangni mikronrangko dingtangmancha mikronko porikka ra·e niani kolchi nichenga. Uandake saobara ia porikka ra·e niani nikna ka·dongani dongkua ong·ode, uamangni mikronni nangnikani kri chosmarangko uamangna on·a. 99-oni anga iano, ia skulona Father-ni rimbaaniko man·e, anga re·baana man·aha ino. Aro unoni da·ona kingking anga class 10 sokona kingking anga poraienga. Aro skango re·baa chingchingode angni, re·baa chingchingode name dake ku·sikrangkoba man·jachim. Aro name dake golpo ka·naba man·ja. Aro nike ka·sni ka·sni nike golpo ka·e ripengrangskaba rorome, roanisi maiba ku·sikrangkoba dingtang dingtang ku·sikrangchi man·e da·ode poraina man·aha. Anga inoni re·baani ja·mano porainiko, seaniko, aro dokani gam·aniko, guitar, bekai, aro mingsa minggni indike music-rang, accordions ba keyboard-koba alamlade man·a. Indiba name dakede man·ade dongja. Indiba an·tangni changa gita kal·e gitrangkoba ring·e roenga. Aro gitrangkoba skie ra·enga. Bilsi 5-na kingking anga nikachim. Indike dingtang grikani indike basakobade indike chanchi man·a. Indiba basakobade apsan aride indikeba chanchi man·aia. Indike basakobade duk ong·a. Indiba dingtang dingtang gitrang ring·anichi aro doka gam·arangchi kal·e roode indike apsan dake angaba ong·na man·aigen, angaba man·aigen ine ka·dongde ka·donga. Angni poraiani ja·manode anga indake aim ka·engachim, angni janggi tanganio git ring·ani singer ong·na sika, aro teacher-ba ka·na sika. When I was young, my father said, Jangkon dakna man·aia ingipa agananiba gnang. Uandake Montfort Centre for Education-o skianiko on·enggiparang mitamrangde be·enni gita an·tangtangan chu·sokgijaniko man·giparang ong·a. Neviola Sangma, ua jak ja·a nampajae, wheelchair-osa re·na man·paia. Indiba ua Montfort Centre-o skigipani kamko ka·e, chatro chatrirangna skie on·aniko dakenga. Ua an·tangan handicap ong·e, skigipani kamko ka·aniara una neng·nikani ong·begen ine namgipa manderang nikatna gita man·pila. Angade Garo subject-ko skienga, class 6-oni class 10-ona skienga. Aro uamangko angni skianio, anga uamangna blackboard-rango see skina gita man·ja. Da·o angni skianio uamang class 10-oni bi·sarangba Garorango letter-rangko man·enga. Bilsi gittam joljol uamang da·skarede sakbongaba man·aha. Agrede bilsiprak sakprak dake man·enga. Skianio neng·nikanide, anga an·tangan handicap ong·eming bisongna namerike skina man·ja. Ua award-ko man·o anga mamung dakeba anga angni ka·dongsoani dongja. Indiba uako man·e anga namen kusi ong·a aro Isolko mitela. Maina anga an·tangan handicap ong·e bia bi·sarangna skiengon, ia dakgipa award-ko man·a gita anga namen kusi ong·a. Mentally retarded ba gisikni gita chu·ongpagijagipa bi·sarangnaba ia skulo skie on·aniko dakenga. Ian dakgipa bi·sarang gisikni gita brianio ramram manderang gita ta·rakpaja. Uamang uianio aro skie ra·anio ka·sina. Ian dakgipa manderangna skianiko on·anio name aro simsakbee skina gita nanga. Iana anga mikgrirangko mongsongbate skie rongbatachim, indiba da·ode je manderangan training, skigipani training-ko ra·na gita re·baengachim, uamangko practical section-ko anga ra·enga aro Braille-koba mongsongbate ra·enga. Iano anga skion mikgrirangko skian a·bachengoni skiani gimin satisfy ong·a aro namen kusiba ong·a. Anga skanggipa Dehradunchi re·anga 90-o, 1990-o. Aro uchi technical-ko mongsongbate skie ra·a, Braille-rangko repair ka·ani aro teaching aid-rangko tariani, printing, recording, indakgiparangko skie ra·a skanggipa. Uni ja·mano iano teaching-ni bidingode DSC-ko iano dakanga, diploma course-ko. Uni ja·mano aro changsa Dehradunchi re·angtaia, low vision-ni bidingo training ra·na gita. Uni ja·mano aro changsa iano low vision-ko aro ra·taia. Poraia baksanaba gipin dake rike cha·ani cholrangkoba iano skie on·enga. Dinggipa gandingrangko sikani, iarangkoba me·a me·chik gimiknan ia center-o skie on·enga. Ba·ra dokanikoba skie ra·na gita cholrang gnang. Gipin skie ra·ani cholrangara paper binding-ban ong·a. Chasongni kri tangdoanio computer education-koba nanga. Uandake iano napgiparangna computer skianikoba dakenga. We have Montfort Secondary School for the integrated and inclusive education, Marian School for the blind, Gabriel School for the deaf, special school for the mentally challenged, vocational training center for the children with special needs. We also have a vision, audiometry and speech therapy center. We give a lot of importance to co-curricular activities and vocational programs to the children. We have weaving, knitting, tailoring, printing, book binding, and computer, etc., as part of our curriculum to develop the vocational skills of the children. Our children with special needs have taken part in national level competitions and won gold and silver medals. Our visually impaired children are able to sing well and are taught to play musical instruments. The aim of Montfort Center is to form students into integrated human beings whose intellectual, emotional, moral, and physical well-being will enable them to face the challenges of tomorrow. Living below in this old sinful world, hardly a comfort can afford. Striving alone to face temptation sore, where could I go but to A·gilsak pilak nian ong·a. Ua mande namgiparangnisan ong·ja, indiba pilak nian ong·a. An·chingni ripengrang saoba mikri, saoba kora, saoba ku·ma ba saoba gisikni gita jokjokpagijagipa ong·naba gnang. Uamang bilgrigiparang ong·a ine an·ching uian baksa uamangko chonnikna ba kal·stekna nangja. Uamang namgipa manderangni dakchakaniko nanga. Uni gimin dakchakani jakko an·ching similape uamangna ka·dimeaniko on·na man·ode, ia namgipa ja·ku de·ani ong·gen.